Ուրեմն ըսի ձեզ որպէս օրինակ, թէ ինչ է գրուած այդ լեզուաբանական գրքում։ Ideale est aliquid quod ad normam rationis quaerat, aut optima cuiusque rei forma, vel res ad perfectionem sine fine tendens. Objectivum est omne, cuius veritas factis in concursus vel ratione objectiva probatur, cuius etiam rectitudo factum in concursum est. Ius est legitimatio vel legalizatio alicuius rei a systemate legitimo data et ratione objectiva fulta, unde facultas legitima vel legalis de iure oritur. Ուրեմն թարգմանություն հայերեն։ Իդեալը որեւէ հայեցակարգի ստանդարտներին համապատասխանող որեւէ բան կամ որեւէ բանի լաւագոյն տարբերակը, ինչպէս նաեւ անվերջ կատարելագործուող որեւէ բան։ Օբյեկտիվ՝ ամէն բան, ինչի ճշմարիտ լինելը հաստատուած է անհերքելի փաստերով կամ օբյեկտիվ տրամաբանութեամբ, որի իր իրաւացիութիւնը նոյնպէս հաստատուած անհերքելի փաստ է։ Իրաւունք՝ որեւէ լեգիտիմ համակարգի կողմից տրուած որեւէ բանի օբյեկտիւօրէն հիմնաւորուած լեգիտիմիզացիա կամ լեգալիզացիա եւ դրանից բխող լեգիտիմացուած կամ լեգալիզացուած դե յուրե հնարաւորութիւն։ Այս վերջինը իրաւունքի վերաբերեալ մեկնաբանեմ, դե յուրե հնարաւորութիւն, այսինքն իրաւունքի դեպքում, դե այնտեղ ասվում է, որ իրաւունքը այդ ինչ-որ մէկի կողմից տրուած է, ինքը օդից չկայ, այն որ ասում են բնութեան մէջ, բնութեան մէջ ինքը կայ, բայց ուրիշ իմաստով, այն մեր իմացածը ուրիշ, մեր իմացած իրաւունքը ուրիշ բան է, որ ինքը բնութեան մէջ այդպիսինը չկայ, դի ուրիշ բան է, դի թույլտվություն է, բնությունը չկայ որպես անձ, որ քեզ ինչ-որ բան թույլ տայ կամ թույլ չտայ։ Բնութեան մէջ, այսպես ասեմ, կամ բոլորը իրաւունք ունեն, կամ բոլորը իրաւունք չունեն, ընտրեք։ Այնտեղ բոլոր, այսինքն, կարաս, ուրեմն իրաւունք ունես, չես կարա, չունես, այսպես է բնութեան մէջ, եթե զուտ բնականը վերցնենք։ Հա, ո՞րն է դե յուրե հնարաւորություն, այսինքն, հարց է, դու դե ֆակտո կկարանաս, թե չէ, բայց դե յուրե թույլտվությունը կա, դե յուրե, հա, թղթի, քեզի դաբրուն տված է ինչ-որ մեկի կողմից, հա, էս ա դե յուրե իրավունքը։ Ու, հա, ի դեպ ասեմ, մեր իմացած իրավունքը ինքը դե յուրե իրավունքն է։ Բնության մեջ դե յուրե իրավունք չկա, բնության մեջ հակառակը կա, միայն դե ֆակտո իրավունք։ Իսկ դե ֆակտո իրավունք ինչ-որ իմաստով չի կարելի ունենալ, որովհետև դե ֆակտո իրավունք, երբ որ արդեն արեցիր կամ արդեն անում ես։ Իսկ դե յուրեն դա թույլտվությունն է, որ կարաս անես, հələ չես արել, բայց թույլատրված է, կարաս, էդ ա։